Il y a très longtemps, dans un village entouré de savanes et de rivières, se trouvait un immense baobab au centre de la place. Les anciens disaient que ce baobab était habité par un esprit ancien, un serpent géant appelé Ngassa. Personne ne l'avait jamais vu, mais on entendait parfois, la nuit, un sifflement long comme le vent, et des feuilles tombaient sans qu'il n'y ait de vent du tout. Un jour, une terrible sécheresse frappa le village. Les puits étaient secs, les cultures mouraient et les animaux fuyaient. Le chef du village consulta les anciens et ils dirent: le serpent sacré est en colère, quelqu'un a rompu l'équilibre. On organisa une veillée pour apaiser l'esprit, mais un jeune garçon du village, Komi, curieux et têtu, décida d'aller voir le baobab la nuit, seul. Il voulait prouver que tout cela n'était qu'une légende. Cette nuit-là, sous la lune, Komi s'approcha du tronc géant. Soudain, le sol vibra. Le tronc du baobab s'ouvrit lentement, et un gigantesque serpent émeraude sortit, ses yeux brillants comme de torches. Le serpent parla d'une voix grave: pourquoi viens-tu troubler mon sommeil, petit homme? Tremblant, Komi répondit: je voulais voir si tu étais réel. Le village souffre. L'eau a disparu. Le serpent le regarda longtemps, puis dit: votre village a oublié ses promesses. Chaque année, vous deviez m'offrir une calebasse d'eau fraîche et un champ au clair de lune. Cela fait 3 saisons que vous m'avez oublié. Komi, pris de honte, promit de réparer l'oubli. Il courut réveiller tout le village. Cette nuit-là, tous se rassemblèrent, chantèrent des chants anciens et versèrent de l'eau pure au pied du baobab. Au matin, le ciel était couvert de nuages lourds. Il pleuvait enfin, l'eau revint, les champs refleurirent. Depuis ce jour, chaque année, le village célèbre la fête du serpent, avec des chants, de l'eau et des danses autour du grand baobab. Et on raconte que Ngassa veille encore, quelque part sous les racines du monde.